Ekor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kat ba ki pai ba kiringan lum hayo sutra ban khanglat igibari gi batmu bande isim banta saka public hearing bala pelong da Meghalaya State Pollution Control Board nakabanta ka Sri Cement Limited hakasnong daistong East Janja Hills District ki pulit kila kawang da kitiagas ban penprai ki pai ba ki bayulum hasurong lingba gi durkhi bala pha da Jaintia Students Union syakilat pasai khubor hakalai phau tarik naitung arja pangriu lakeno baka jingkawang tiagas ki pulen kala pelong ya kawai kelong kami kabrang ya lenti ringkat bagi khun ki bedang ren ban kendet ting bat ban kendet anu kasadam naka jing bathai kensan utia gas bat naka jing ring munsiem kala ersat kabami na utia gas haka jingja ki khun ren ki balai lamlang kala thau naka jing munsau tai tak dikecat orang Aryo kali de lawanna taman kabit dikecat poi hatai ta arti bi ka thang ni ta thang ni ta pandang ni idang kap luti ta to chi ijo sang pinong khmati ar ko de de pel chi ijo arti de lai de dukan ni stu de dukan chai ta tai khmat le arti de pa tang khut le arti ar lai de itu sa i perdam juri ki ni bahai ki bale iklam satu satau ami i nong belas ni jadi sikit taklam diklam nong lai luti tang i ba poliki de lawan Ojo tele ayam ni teman RM hok ile amni sa i beduk ate perpari pi bisnya pagi ba dia ile percak iki nang bana lagi yuran ni i beduk kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedang ka Assam bat Meghalaya ka we ka tham artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan